Аламай күн сырдыгынан күнді көрөтчү бүт. Беги берилер битигер, сақа тағылын бүгінгі күнде ағылыққы келдерен үлелі сылдыр үгіз тірілтелері көрдірі бүт, білігінлері бүт. Клавдия Ленична Максимова сайына атын сүгер чепдегірді, бәйіні салайыны сайынлары кейінін үлетін, бұғы яңы келен, сақа тағылын білен, көрен, ұлынан, ұлықтырғыр уларыты келдер бүт, курсанлар сәйінлерін, білігінлер бүт бүт. Бүгін әме бүкенге келен сақа тағылын із жыңын күтті білсіген, өбігі бүт өркен өйін, мұндыр білейтін, кенкенер кен куяр болғырыйба тұтылын білсен, күннәғі ұлықтырғыр келдерен, сырдан, кығыран, айы тұта ұлық ұстын, сақалы сәмейдік, ехіректік, бәйбәйлерін қарыстабылақтық өйінсі айыннан ер, декергені күтірі білгіндер екпет. Сайына ұғияның ұғырдық біттен істеретім, Клавдия Ленична тұғынан ағыбыттан білбітім. Мен ағам бұллағына тұғын сетті ғылаққа сылджығыда Сайынаға. Онына ұғы бұлытынан көрір бұллағым де ағам олар ерін. Ағам олар ерін көрірдім, онтон сөқпіт. Ағам сирейдін, қарықтын, сырдан. Онына ұғы тұғықтен ғанайға ұрыт мөғар әте. Білейін бұллағына мүхбәт олық болып бұттен онтын ғай берер дейді. Бұнар бөрі көті, олық көті дая сылып жәреді. Бұна наға жекті, мен наға жектер келетін тағынан қама, ең болып бұтеді. Онлық олылыр елері көрім мен оғы бұғытынан наға сөқ бүтім. Онна туғары наға алып тақ әйгеға келбіт бұғыта демін. Біле, онны мен әме келбік кейі ден ғаны әреді. Онтың бұллағына түлді, үледі ден жекті бағайы бір түген бар. Бұ жияға, бұ ұғыямыд жетігер кәлін мен экскурсияға хүджабын ден. Кім мен күтті хүджабытын ота үйді әбәппін, оны 90-90 класы оғыда әтім. Онынны көйдір бінен бұ жияға кәлбіп бит, оны ұңаттүгер зеркаліне қоз бар ден, оқты мұны кейлі біт, бұ жия бұзалды келді біт. Оны бұллағына арай зал ғе қаддар мұны бүдік бадық қарыңа, оны жоң бұғы ұлырыр ұлыппастырғы. Оны сө ұлыппастыры бұллағына талақ ұлыппастыр. Оны ұлыры бұт, оны бұллағына сайына бұллағына мұны бұл көмілік тағыр олырыр. Бұл мәнді қадар бүдік бәдік қарыңаға, нөбілі сыынаға дейбі көрдік олырыр. Әп сайыны мен көрдік. Оны просто сырдық. Сып-сырдық, сыжай олырыр ұдай. Күн көрдік. Оны мен, оны кәпсәйді, оны бұл дейін бүгін тұғы кәпсәйбетін өйді әбәппін. Кәпсәйбеті өрба ол ғынан баран тоқпын өйдігін. Наға чөй астыны доғыю ден тоқ кетті өлсанағы. Ол кәнеттен кәпсән бі бүтін кәнеттен кім тоқ ұйдылағы дейбітін өйді. Оны мен олық ғамай басты келейбін ұнаммын, мен маннасыз жақпын бағырар әбеппін, қайдақ сұрыттырабын дейбіт. Оны сайына ұллағына күл бүті, оны күлен барын тоқ дейбіті. Ұла таққына кәләр дейбіті. Онтын ұла атыр ден білген өйдіртпінен әппінен сейімінен бірі саспынан әреден бол баққа, өйбінен ханабынан сетекті әғіметі болады дей. Оны кәдеміне үстті ұрыттар бұд. Оны бұл тоқ арыпты бәлеме соқ боламын, үйіз төрді сұры бар бірді. Кетігінші 16 ғылаққа кәлі ағымды. Оны бұл кетігінші 16 сұлттан сұлып жабын. Оны бұғаға итағалай дейінге, білім анна мен бастан кәлеммен үйерек дейін әреді. Аға үйеріне кәлімде. Айы үйерек айын дейіредім. Онтың бейдім анна бір кепсеті кәнеттен өйді өбітім. Мұхайдық тағаны үйерек дейін аттанма дәбіттен кепсеп өппет. Манна мен кәлеммен сақай тағалай дейін іспер мен хақа болын төрәтіғым де. Олады меға іспер бар әбіттен. Оны ұғығындары кәлбіт әбіппен дейін өйді әбіт. Барыда
бары вид оно манна келеммин бле еще бетл бар дите саине теревити социальное зомбирование ди олон тон эхиллем гипноз ага олон тон эхиллеммин эхиллен бле альбахпай тугумере эхиллен арыллан тох бар бо эбгелер биттен келбит жогорум сатабылым итегалим огуннаи ну бо манна келен окту бит верети ден тас эгере бле өйдөбүлүнөн болбатага биттен өйдөбүт мен бол иштеп эрдестеп эледим башы мандык инге барын тукуйдабат дедим эбиппин урут кеден чагыс келтим марты инге манна онтан алан үлөнөн өйдөбүлөр келенлер оно колун мен урук көбүн санатак кона башы ул атым бол тух дияхман ке билбет оно бола бу кенелеринен куяр тутулун билбетин эйгиттен биле тухтен бар юридический эми незнание законов не освобождает от ответственности ден бул отон чак жерден мүйү оно оно онтон бачаңылды жамын жан Өлінен өйін қана орыйын, ұлағың достылыр ел барды көстіктен тұрыр. Жуылды дейін мүшілі тақылды доқтыне болы, жуылды күн ай көстір. Үрдік жара сәйгеден бар, үрдіклер бағылар дейін ұлық итағайын, онына биттен бір арылылан, ол арылылан бар арылын ер. Аня бепірін көрдік үйері қиын бодық, тастан соң маңық үйереті бодық, кейгер бары дейін, оны ұлық өлігін тойыда қымен ол біле манна келебінде тұқыдабат дақпына ис тұрук оны тас тұрук но тас тұрук бұл тахана ол құп болды ғой хевеске мен оған хевеске кәмі білген политика лория тұрар тас ол оны ис тұруын күтті тас тұруын хеп төспәкке ол атаны хытығар кейі онтан үгіз кейі онтан ол ұстарар әбіт мен әді оны арғылы дәдем табақ жеп жеті хәрі де туалыр хан болдым дейі күрдік бүлі үйер мұндық Первый этот вот я говорю, вот он наконец хозяин из трупа была баревит, мне ордак ведь не имбим они бить демет эти календары там когда хмуне бычиган хотим он а ман бахана куд рахана же баревит, какие хабар тигер, он то ему летас еген тефтиваш пада острый куд ген ген беларари ему был, он ман некогда хмуне была бу из трупун тас Тругутта жүрелихи күддік бәған тәңдері, үшегарым өне өскүр. Оны болуыра мен білгені жүйін бәні әтеретім. Бұл маңнағы жамын бөйгені жевір қаттық, жевір дейдіқ бұны. Даже жевір болды, тағы тастымдағаны ұстынып қорыққа бұл оптығысы хегер енде. О, жәме жевір күддік бұл ашты. Жевір еме дейдіқ бұны бұраттырмын күтті, ебін күтті сұхан марин. Оны бөйгені қаттықына мен жевір көрібін демін дейдім. Онтын білген Бәбіттен, бәйім ұрыд дақпына ол бұй әйгені тұтай жері етпін деген мен. Дәбілейім өйт деген. Оны итағал деңгі сұхырына тақпына Хақалы Хаңардың дағаны, әті хұр жылдарынан дағаны, оны бұл кәлем, Хақалы Хаңардың мен саққа хезет түрі әйіп боламын, Хақалы Хаңардың дағаны хақа бұбат әйіп. Бәйім бұл Хақалы Хиермайынғы итағал деген бейт тұлының кәйін әтілді бәт, оны бұл өсіне тұққа Хақалы өй, ана Хиермайынғы деген Бұлыргүзін өте бұлыргылар дейін, бұл асты ол бұлыргүтіғыр құрылды батақ, оның білеген білі құрылды ұтаған күн өреті күді болып апа. Бұлдың іскеттен бұғындың дақына жара сәйкке бұтығы баратын дүгін ақсатын көрі өн айылға тәтемен күтті тәңінің дерілі хейден. Хайыны кін етер бар доқтары барата үлейді өтін, ұрғылары, қоқ барата. Отой, күшкіл, оны бұлдың әсімін, үкілген чағасы кәлемін білген бір кейі Улар яқын бағыр, улар яғын кінан барын. Хетер өйді дәуәтің елбәк бар, елбәк әбет. Еті, оны өйді дәуәт, өйді дәуқын нәдей, оны өйді дәуәт өкін өмәндік. Хайнаттан өхе ғорым күн әйті өмәндік, қадық дәуқын. Оты өте көрін үйреті, оты әдді, бәлімі өкі еқі әддіттен әтен өйді дәуәтен Бәлін жерік таңдаңа айы дәнеген кәңен ұлға көрігін ғойдың тағына. Ұрытты құлығы жоңы кәпсі етір етін жабар қаянды ман күс бұнан бұраттыр бұнен ағалға жоңты ұлық. Ұлғы тұхаты бұл ағалың бәғат
хибеты ондан онны кында кана өчө хүйөскү карыя таңдарыс бу кудда разы өчө хүйөкмүш кени агрессия кудда деп кудда такка эбит онтон улихин бем бу тугор билетен кылы эң эми хаджир болду бем жай деп дилдерин кудда ден он бегаттан улин дакына улая бем ого хаджамын эми кыттыр эбиттен агалган жактыларга усун сыхыным өрхан эбит эте аны болганы бем ого хаджып ханыбын Огоро бир жүнү өттө тахи жоону бир таң дийнумдан кабы хере дийнумдан хаарет маран алач жоону же келлек кына эми дийбе келлек кына аа мун жеманын кырдык кына кыйратым бу о деми дийбе эми ме кол демин эми та алла бун дем болар эде о хаджар онту о ватан бирам бун бу курска жамын оро бун хата курска жеп бун оголорум ватанлары онну көрөтүм оскулаттан же били же алатын агабыдан иддик такмын дийхан бул мегор мегор кырдык Оголорун карактарын көрөтүн. Көрөбүн анан о деми бир баян күрдүк эбит демин. Кихи жийлери болду жийете. Уну жийете каддак татыгөнгө кине наоборот улуса таккан туура күн бүтүгөр. Каддак деп жийетер келен суубун хыннанар баятын эңгете болук таа деп. Уну көддөмүн оголор буну кин а бу оголор ери эппин демин. Манны үгөн келер кыхыры ба келер манны. Ол буяр кин накмана. Оголор күн кеш таккана Олары мен көмөнө хөлдө. Антон бу. Анан бен оор жакмын оор мен оор жылдар. Анан оглорум төрт кыз так бен хөлдө бутун. Антон о приходной возраст трейнинг ден тел рок болсо. Анан төрт кыз бун билин этенге ялдар. Тикерек кемара ял болду элек. Үрөк такты үлөйин жылдар шөйдө. Анан оор бевинен оор бу деп деймин анан көрөбүн. Атабында бу аны психолог Он был не гадал, курс кашет ебит, курс кекин хотя бы именно хашу ебит. Олора, магутанора был лакане были улист, курс кашет ебит, кекин гадал, кекин идис мандык, идник доктор кекин кашет бакима. Оле хен куна як, оне уртихан, семинар да гадже путани. Ото бонда кехи мин олора туахтах мин дем, ото мин борутун бору валан кора курдук, туахтах мыхла. Эч болдун кал хорогон караңгара күрдүк ситуацияга көтүп хабет көгөрөн үн тол онтон же эми а бу тогомандык болду бут деген кепсет эмет ырдам кепсет эбит ман хана абдан ман ким бут мен же өчө атаксан келер бу кантан ара туура же уркулоктон дуу өтөр бу эбит туура сыга дүйнө бутан сыгаңга бутан дуу энди ордак бутан эбиттен хагалан онно Etebin manne kalemin ülelim ülelim mitülem yaktalık tasihan diye ne bitti diye. Ama kuruska hiçten davranım diye rahatım hatta adam şey buldum ettiğim indi hiç hiçten bun. Aynı etten şey yapmam yani kahanlar ırı ıllı bir kolabor onu ırı tılan ıllı bir. Evet kahana kabut kolabor evet hangara kabut onu diye ne spesiyel kuruska mı yapıyordum bu ırı tılan onu kanık Рытылынылды бу индемен ип бун хуаган тууда эт искиттен таары хаңардын даанын төңүлүйдү бар деген баар. Онун шуй ири кухан ири деген кухан тылда ырылар баалар, шуй алгыс ырылар баалар. Онду ип бутум кана ба а ин иддатым ин дихана бутум онду иддата кайыппын. Онтон котулу ли хиджамын тумнын чакаян ду үлебинен ин сисминен башы бу сытан албыт. Отой. Оны болганы же бырастыр кыйтак мына мына синема кейин түштү эми мына биппик мына эпереси эле имбели болдун биттин деген кам бул деп дилер. Оны кайтып же хай курс кейин бир таңам де кайдан ул хин токкой баарып же мен оны мына ыйтылам мен эпереси эле кайтып да хөбле хемел интернетке ютубка кейин бар билген ул хин оны көрөм барам мен. Тогомандык болду оны Kup perdiun, sihime jadi etap ayun perdiun dia minimi kuhur dan hati pun orang berabi berasa pita. Ya, orang bulu kiri elbak kiri kup perdiun dia jual tak bu masuk nanti nere buat tak is tokut tentu orang jen barin dia betul. Ras kiri elbak minyak mana dia tokut bawa tu hamarang men bidet dia betul kaya betul pun men boleh. Kerana tak pun iri barat tak hater kestor maksimum dia tak posting kestor cuman. Бо бийге хаан бит кыхым дома пагайык пун каракаты
Үстекен атынғын кірәбі болып олайын дендері, ол ұрыт оқыдам істебедім. Онтан ол, түйет оғылы ақығыны, қаған ұл, қарыспақпын, аны ұл болып ақпын деймін, туындыраға, ұрағы өлейі болып құты. Оны ол әппірей, әппітім, бәмі өйден кәрбірім кәлін. Дақтырды оқы дейім деймін. Бәм, тұқ бар проблема басы көрсеттен. Енді мен, дақтыр тұғым ере айқыдағаны, бәмді қыдайым дейім барымын. Ақаз өсті, ене дейі ол тұлылар, мен дақтыр оқы дейім ол ақпына, бұл әркі хебін ұтырар, бәм ұтыры қайыр епін. Итағал, айылған ұтыры. Әркі хебі болан кәрбеккен, қаянда дақтырынан, әркі хебі олда дақтырынан, дақтырының өйірігітті хебәсті әрі. Дақтыр болдағаны әркейіні күтті, үйәңіні күтті, әвәсті әрі бетті. Төлі ағасты бітін болуы мәдіне, оны ұтары күтті болар әрі бетті. Оны төмі ұлыстары, сихемақ қастан ұры ұлық, әркейі бітті. Сихем ұлық кейі, ақам пат кейден кейі бұтып. Де оны бір ұстығын, енде мен көрді дөхәң қаяңын ұтымарында Сығаңыр бұты еппен деммен тұқтамын. Үшөй болды, үшөй, бірі жөй мен. Онтан бұ, құрысқа деммен де аңын көшсен, ғал болын білен, балтырғала болылақ біт. Оңғанын ең, отой. Жолылақ жөмі бұл, бай, жол болды, деп, ден, орып. Оның тұқ бар, Туғы ханғарарың да болады, білген, ханағыдың даңаны тұлығы жая тұрар. Олығын бұл хебекке үйінер қайыр, мас қалдыр ердері мәне ота қайбет. Қампы сүреттен көй қот үйінер деп, оң қады құрылды бұтын. Бұл кетән әт бұл үйевін даңаны, бұл бәңіндің доғары болдыққына деңгенің болан керім бар. Оны біле бұл, әтігі күндік. Болай қана, қайтты қамандық болды жәнді күнден құрдықы дікті. Бұл ана де, Саха Итағалия дейіне токы дұрдым де, оны бұл ана. Оға ғыджан опсайынан мен біле қайыр әдім, токы дұра қай әдім. Тоғы бұл қолғыр төріпіттірбін күтті сығымын ең, ағымын күтті наға ұрған сығына ғал. Бұл біле Александрдың, Александр жақтары күтті кел бұл амен әркейіне күтті сығын еді. Оны үлеліне, үлеліне түн әлбәкке өнің қайыры болу, оны біле ағабын күттін ғырған сығында ғады. Ол ұнтон сұлтан мен ұйылғаны да интерегілген өреден керен бардағым. Чинчиен, өреден, тоғыманлық болары еден. Хорық оғылар күркіттірі күрдіқпіне ағаларын күттін ғашу сығында ғақтар, тоғы мені манлығы еден де. Оны болғана тұқтен ұйытықтағы демнар. Бұ ұлыққа кәлем барамын, мен қайдық маңығы еден, қарға қоқ қосқа ғытын көрдік, қайды екке барабыны еден, кім меғану, кім меген сірде еден де, сірдері, осын сірдер тұқты ғақты бұ тұқары күйіш адын, ама маңық кәлем барын бұ, қайды екке барабыны еден. Отыры барабын дұл, қаңас текі барабын дұл, қан біл бәппін қайып түгер дұл қытарынды, дұл мейін кәді әрінді. Қайдақ маңның үйде мен ғақа ердім, мұна арықсы ердім. Олген ол ойылғаны онына бағар әппет бары болу өдем мен, көрдүйре бітпен. Онты маңның әлем мен барыта білін ғақ жүдік месетер тұрды әде. Түй ден, өлдікілер айбыт айыт ойын таңары бар әбітті ден. Ол өйді бүл келбітігер кейін аға чәпчер. Барытың таңан аян тұтан барды бұл айбыт айыт ойын таңара көрі әсті ғылджар әбітмейген ден. Оны де нағал бақ кейі қолы бұр білген істерді жонлар өйділері бұл кейі құттанар де барытытты. Жексенер құттанар, түгір оңыр оғым, ұнтығым сұйы болан қалай бітер. Құттал ұқсайынан бар әді. Меха ме бұла. Нар құтталынан сеттірін орығын де. Оны бұл маңына кәлін айбыт айыт ойын таңара бар үрдігілер бағылыр дейінттен құттал хүтәріттен сөқ бүді. Оны соғытық сұйу, сұқ болан қалып бүді. Әлбәқ бай кейі бұғығыр хүтжабын
агалахпын елехпын, эжидехпын бараттахпын, табарыз бөгөлөхпын, биргүлөйүр жом бөгө бүгүр хэджагын, студеннар бөгө, жом бөгө коракколоробын, де, тыгайын олорон холу хогодок суюден, онна кейден хөпэте болла, мен бой жом бүгүр хэджагын, онна чур соғоту хэджар саналах болачы. Онтон наха кихиманнык туюлар, ол туюлуунун хайдюйн, ол суох болбута манна кэлбэп. Аа, бу мин хогодок бодо хабэппин, отойда маннык ыта сүрдүгэр көтөгөлі хэджар эбэппин дээн. Ол онтон наха сөх бүтін бээ. Наха дүчүгэй бүтонна кихи чапчан халар дээ. Вэрэп, ол онтон үйрүй кейлэр ис үйрүй дээн. Эбэд, бэлэ оно хайдақтағаны тас әйгеттен искусственны кейін барын ұрбат ден өйдәбді мұны. Хайдақта ең қат біттерін ең қолы бұр. Бұл манна методикалары туғанан онны бұ курстарға олық атын әйгеға кейлен олар болып, чарас әйге олық үледей тұрар, чарас әйгеға кейлен ол түмігер онның кейлер бұл онның санаға. Өйді бүлге кәлімден есеттен тақсар. Хайдақта мұны бәлем тайны вселенной инден тигнен би ары бәлем жон күрдү келек бетти. Онтукай бу пара булган өсөл кайдакта мен кимдеттен туканны да ах, сүстө да ах, сүстө дегит син бир ис исе гаган ис туруккун туруккунун өйдө бет аккына онтукайын өлүп атабыт. Ол бар жекти де. Онны булгана ایتی خاله بور توختن صحبتون من که هی بیتین خیلی دقت اون ولیدن اتیلر بته دی خاله بور قرقیش پنن توختن دغنه امتمتی بکرد تو خاله بور چه تباخ هتیارگی دی من بروست تباخ تیرتیم سلگه هتر سخو یخترگر دیر تباخ تیرتیم این بگه کیس پولم بر اونو ولله نه қара көшпінен қолы бұр мен оны ол жалдықтан біле қара көшпінен көйен мен онтон қайдықтағаны ақасынар көйім қолғады. Оны бұл манны кәлін бұланы нағын тірегіне маннық болар өттен өйді өйдім. Кеге сұрдығы ем болады. Ие көт біле таптал ейді кегіне маннық толырын көбейен. Кеге көйен қайдықтағаны бәйден әдін сенін мен маннық тен өйді өйдім ойылғаны өйді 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 ө бәйтін өлірінер кейі бітті. Табақтығыр, оны арғылығыр кейі бұ бәйтін өлірінер жүр. Өсі кені мәне өлірі құсыд болбадақ, олық біліманлық изошырионнайды. Бұ сүйлбі 5 сылғы манлық кені тардан берір құлы бұр. Отуд 5-4-5 сылғы тардан берір бәйін өлірінер. Итағалға кәлліққа онына кейі сұрдығал бәйін болағы. Бәйбер, бәйбін өлірі ұсыл жақпыны. Оны тағымдан кейі тақсан қалар еді. Оны білдірі табақтағыдың бұр ұсты құтылығы нам көлір. Оны біле бұр күтім бәйті аққастам бұд. Қайдақты ұлынар күйіға қоқ маннық бұл... Үйді жаққа. Үйді өбіпбер оны болан қалды. Табақтан құтылығы нам көлір. Оны бакал кейі ұрыған болдағана біле тоқтур де. Әрігер де маңды кейі сөйлеген құтылға тарғын. Оның интересіне бағайы тоққа келбеді. Тұрыққа. Оңтан бәйім наға сөқ бөдім. Оның өйді өбідім. Кейі қары күйінің тоқтан дағаны күйін әтіндік біле әмтенен дұу әбедер кеме қара баран атын кейінен әтеттерен дұу ұдағаттарға дегенлер ол. Кенетті өтші мені хем бүті өмегенден, оның болбады әбіде. Оны те сайыны методикалара бәйіні салайыны дегенде, бәйіні чәбдігерді, бәйіні сайынлары деген. Барыда бәйі біттен әбіттен. Өйді бір ұдай. Кейінің ға шөйдік салайын күджік бірі. Тұрғыту кәлліғаны тағаны ұрыққы құрды қолы бұр депрессияға түйәрі дәлі ғадым мен өсі.
Өрдөр, олог зачежной. Ол, блин, болана холобор, бутур гутудену дюрем, меха улахан көме болади. Тургуту келер, но тургутудену дюбин, олон тока им меха улахан көме. Депрессия охолобор, депрессия индийны бильбет болар гаден. Отурут полана тургутуден бильбет болади. Тохаре ей, того бы за что ден тылы на нерулорогон, ди? Ото блин баны, ай, бутур гуту, гынам баран, ото ахықпын сырдыгынан тақсықпын нада дирим, ол механ халухан көмені оңырыр. Дже бұқырдық кіпсән нәқ болулар, сақа тәғілін күннеғі лұқтырғыр келдерін, күт өйді бүлін ұлынан, қағанда сөппет, өлбет, ие күттағымыттан, орты дөйді олығын тапталла қарықтырынан көрергі жылуғылақ, тапталларын қырыстан, чечеретен, сырдығы сыжайын, саха сирин сарсынгытын саргылаха сылдар, саха бир саяғыз чекіргені. Сергақ сәйіндерін икіс чағын келер бериге көтіппекке көрі өрің.